Cuando trabajas solo en la carpintería, hay veces que la cosa se complica. Hoy te voy a mostrar cómo fabricar unos ayudantes de madera para sujetar piezas mientras trabajas. Son extremadamente fáciles de hacer y solo necesitas unos retazos de madera que seguro tenés tirado por ahí. Y lo mejor es que podés hacerlos a la medida según el espesor de la madera que estés usando. En mi caso estoy trabajando con pino de 18 milímetros, pero podés ajustarlo a cualquier grosor. En la descripción del video te voy a dejar todas las medidas de estos ayudantes, pero te recuerdo que las podés hacer de la medida que vos quieras. Con estos ayudantes no solo vas a sostener las piezas, sino que también las vas a escuadrar perfectamente. Guarda este video para tener este hack a mano en tu próximo proyecto. Y si conoces a alguien que le encante la carpintería, compartile este video que te lo va a agradecer. Yo soy Nico de Laboratorio de Ideas y nos vemos en el próximo proyecto.